Oke guys, jadi bertemu lagi di video saya di Sandika ya. Kita bakalan main bersama Offroad Fanasi lagi. Oke. Kita offroad sama Sandika ya kan. Tadi Oke ya kan, kita tunggu Mas Dika. Ini kita impor sekali ya kan. Pakai mobil itu aja. Kita offroad yang mana ini? Di real offroad aja ya. Di real offroad Ya, mana? real offroad kocak. Jangan, itu bosen banget aku. Masa bosan sih? Jadi udah kurang gitu. Es krim la kayak mambu nih. Kok kurang Kurang kamu happy. Kamu gak happy ya? Itu kurang bagus gitu, kurang bagus. Aku nggak Kita ya, kita tunggu itu ya kan, kita mau jalan yang mana? Oh ya, yang mana ya? Kamu yang belum pernah yang ini. Udah pernah aku. Jangan busuk itu. Yang mana? Yang balapan itu loh. Balapan aku bosen, aku udah pernah nya, aku udah pernah. Langsung 3, 2, 1 gitu langsung balap. Aduh. Pakai motor ya kan nanti kalau aku udah beli. Motor aku udah beli. Dan kita mana? Ini aduh, lama banget. Offroad yang mana ya kan? Kita offroad yang mana? Yang kalian belum pernah. Yang ini tidak pernah ya kan? Ini mah yang tadi. Ini yang nonton ini belum pernah ya kan? Yang nontonnya yang belum pernah. Pertama kali ini punya aku. Udah saya tetap. Saya skip dulu ya guys ya. Oke guys, jadi sudah bisa ya. Multiplayer lama banget. Bang, multiplayer lama banget. Mana judulnya? Yamet kuntaksi. Yamet kuntaksi. Bang Yamet, Arakimochi. Oke. La. Kelek mambu kelek. Lama banget. Anding mood ya kan. Ini uang saya ini sudah habis ya guys ya. Bodoh amat ya guys ya. Saya malas ngumpulin ya. 700. Oke, ini Kita kasih titik. Dudut. Berapa? udah mati. Anding gitu kan. Andika. Berapa pizza? Kok yang ini? Yang nonton kan belum pernah kesini. Ya, 76 berapa? 7677. Nanti kan kalau udah videoku yang tadi udah diupload kan udah nonton Bang. Oh iya kan, tapi kan penontonmu kan belum nonton ya. Lupa saya. Ya tungguin lah. Woi, aku belum upload. Woi. Langsung kita tunggu anding mood ini ya guys ya. Kita tunggu ya sama Sandika yang ganteng. Anding mood, let's go baby. Lupa kalimat tuh. Ya itu mobilnya sama kayak kita ya kan. Itu mau kemana nih? Ada jalur baru nih di sini. Nah, kita pakai kamera dalam. Belok kiri atau belok kanan nih? Terserah kamu. Belok kiri aja ya, kita belum pernah. Kayak kemarin. Kayak mana? Kayak kemarin tuh loh, pas lewat rumput tuh loh. Oke, kiri aja. Aku belum pernah nyoba di kiri. Oke ya. Ya. Kiri ya. Let's go. Kamu lah. Oh, ini aku belum pernah ini, Ban. Belum pernah sama Aku sekali. udah pernah tuh, aku udah pernah. Tadi kamu pas aku pakai drone itu aku pernah tuh. Ini lewat mana kecak? Woi, tunggu gua. Oh, lewat bawah. Woi, salah. Ya. Salah, woi. Ya Allah. Bukan jatuh lagi, ya ulang lagi. Ya ulang lagi bodo amat. Lu mana? Aku TV di. Ya. Oke guys ya, bodo amat. Ini bandit ini lama kali gitu. Woi, lagi aku ada Mister bandit gitu kan. Aku naik kamu aja biar bisa geternya gitu. Ayo kita berangkat. Mana? Ini mobil kita gitu.
Hei, jangan gitu dong. Sini loh jalannya. Mama, nggak mau. Itu sih. Tadi kok mobilku nyungsep ya kan? Udahlah kita lewat sini saja. Aku bawa tarian yuk. Lu mau numpang aku nggak nih? Malah aku. Dia kalau pakai motor aku suka itu dong. Nah gitu dong. Ya, kocak kagak kelihatan. Pakai kamera dalam aja. Duduk. Jatuh. Aku nggak bisa jatuh. Cek guys, aktifin locker. Ya, kocak. Ya. Kalau ini cowok ini. Temen gue tuh nggak mau. Woi, coba di 3 lah. Bapak lewat kanan. Aku bawa. Nggak bisa. Kan tidak. Ini saya lepas. Situ. Di situ saya lepas. Ngebak guys ya. Kamu ini curang banget. Kok curang? Aku kan udah ditungguin. Udah. Ini aku juga. Jamit. Pak Men. Aku ini kan ada 2 jalur nih Ban. Kita coba yang aspal yuk. Aspal. Kita tunggu di sini. Merahnya ngebak ya. Mana di atas itu. Kita lihat badut ini lagi ya guys ya. Hello guys, ini jadi kita bakalan melihat gardennya ini ya. Gardennya sangat busuk gitu kan, sampai ke lontang gitu kan. Tolong. Masa gitu dong nggak bisa, mobilmu kan tinggi. Ya tapi kok kamu kan nggak bisa nyebrang. Nggak bisa gitu. Ayo. Ya aku ngomongin kamu kan nggak bisa nih. Ya tadi itu saya ingin. Ada batu dong gitu. Kamu udah update kan? Udah update. Jadi yang sedikit. Ya, kok gini jalan aspal kok banyak batu ya gitu. Kok ada suara gitu kan? Suara video tuh. Ya Allah, ini mana lagi jalannya aspal. Lihat dulu pakai drone. Guys, jalan sendiri guys. Oh my god, horor sekali. Oh, kita ke bawah Ban. Ini kok udah bisa geser. Ini coba. Kok nggak bisa Keluar ya. Ini agak loh, kok drone-nya? Kamu kok masih ada? Aku kan masuk. Guys, ini kenapa kok droneku ini kok malah nganu ya? Kok nggak bisa jalan ya? Ini map apa sih? Kocak. Yo, kita berangkat aku udah. Ayo kita ke belakang. Turun. Ikutin kan panas. Ayo. Langsung jumping dong. Oke. Enggak ada remnya kan? Enggak ada. Males saya kesuruh. Guys, ini mobil saya aneh sekali gitu, bannya. Tuh, skoknya aneh sekali gitu. Malah terlalu empuk gitu. Terlalu empuk malah loncat. Mana tuh? Ya, sini aja ya. Kita kan belum sini. Awas jurang. Awas jurang, kanan itu jurang ya, tolong. Susah banget dah map ini. Saking kepaniknya gitu kan. Badut ini sampai anu gitu kan. Kok ini aku nggak bisa jalan ya drone-nya ya? Aneh kan ini. Aku nggak bisa pilih kamu. Kamu jatuh. Gantung. Ya udah aku keluar. Aku mau coba gantung di situ Ya udah aku mau jadi monyet. Aku juga ikut. Mau deh kan aku keluar. Iya benar. Aku juga mau jadi monyet.
Ya Allah. Ya sama Lih, gitu. mapnya luas juga ya. Mapnya luas juga. Panjang banget. Oke guys, jadi ya gini dong. Kok ada mobil jeep ini? Ini banget ya kan. Nih, kamu kok enggak selesai? Itu kan enggak selesai. Nanti dong. Nanti aja aku selesai ya. Iklan ya guys. Aduh, ini iklan Shopee ini busuk kali gitu kan. Sama abah dia Robert. Ayo sama abah sama Minecraft. Kamu waktu itu ada kotanya kan? Apa? Waktu itu ada kotanya kan? Gak tahu. Ada. Kalau ada kotanya sih bisa download Minecraft. Aku mau cari uang. Aku juga mau cari uang di oprot-oprot ini ya. Kita pakai mobil Mustang saya ya. Tapi kita ganti ban dulu karena ini ban di lumpur jelek kali gitu kan. Bener, tapi kok peleknya kayak hardtop. Enggak apa-apa. Nah, aku pakai ban biasa kak. Nih, bannya kan. Pernah ya? Kan udah tak beli ban. Dulu kan aku kan ini tuh ada yang balap. Oke guys, jadi kita bakalan Dulu pakai kan tadi mobil kan yang ini tuh yang lain. balap yang kuning ya. Nah, kuning-kuning kayak kamu. Kuning. Tadi aku buat sini yang putih. ATV ku tak Kuning jual yang ah. ada di sisi. Hah? ATV ku tak jual ah. Karena kurang cocok gitu. Nah, Wah, kurang cepat gue. cepat. Kamu Mau udah- tak gantiin nganuku apa? Nganu motor trail. Ntar nanti bisa nge-trail. Kamu tungguin saya. Itu aku udah beli si trailnya buat nge-trail. Ya kagak cukup. Bodinya gua nggak mau dicopot karena kamu kan trailnya kan gitu sama aku ya. Nah ya aku kan yang kedua, enggak yang ketiga. Aku ketiga ya. Lebih bagus yang ketiga. Kenapa ada dua? Aku sih lebih milih yang ini. Nah kita jual ATV karena buri ya kan. Wah, dikit banget. Nah gitu dong. Nah begini dong. Nah kita kasih turbo. Woi motor kok ada turbonya? Senggol dong. Senggol dong. Juga ada sih turbonya sudah saya upgrade pun. Jadi kamu kok nggak pakai kamera? Nggak pakai kamera gimana aku? Kamera video dulu. Aku pakai kamera. Oh Bisa Enggak, ah. pakai kamera. enggak. Video. Ini aku udah pernah coba. Oke guys jadi. Melek kan? Melek. Oke. Oh itu dia kan kotaknya. Oh jauh banget kita bisa. Nah kita bisa turunin guys. Ini jadi kita tinggiin. Dan ya busuk sekali ya. Saya lupa ya kan. Ibu mau kan tidur, ngapain kamu berisik? Kamu tadi masuk ya? Cari uang aja. Cari uang kan? Aku juga mau cari uang. Ini mah, Wuhui, gile bos. aku mau Malah ke pohon ya kan. cari Oh, nah, kotak yang ban, kencang banget. Kencang banget kalau udah dikecilin bannya sama udah diturunin apa tuh tapi caranya udah. nanti kalau kita kamu udah punya trail, Ini aku udah punya trailnya. iya ini udah punya. Nanti kalau trailnya udah kecil, bodinya udah dicopot, nanti kita nge-trail. Oke, let's go. Apakah trail saya bisa melewati tanjakan yang sangat vertikal itu ya? Wow, kebedak orangnya mana? Yang ketiga kan nggak bisa dicopot bodinya saya. Ya, aku suka sih bodinya nggak bisa dicopot. Kalau dicopot ya kayak model anak-anak kan. Lihat bodoh amat kita ngumpul. Jamet mutasi. Jametku tak tai tot kan tuh. Shopee COD pakai kak. Oke guys, jadi kita videonya sampai sini dulu. Dadah.